Où vont nos rêves? Quand la réalité nous attrape, ont-ils le temps de s'échapper? Où vont nos rêves, abandonnés par le lever du jour, quand le tumulte de la lumière nous écrase? Que deviennent-ils? Que deviennent-ils pour échapper à leur évanescence? Tu penses qu'ils se dissipent, qu'ils s'évaporent, pour ne laisser qu'un frais souvenir, sentiment humide et vague de leur passage clandestin. Mais ils sont toujours là, forgés dans le plomb du sommeil, alliage des métaux les plus lourds et des gaz les plus denses. Ils pénètrent les peaux et les esprits les plus coriaces. Tu n'ouvres pas tout de suite les yeux. Ils sont là, tu les laisses te distraire d'un regard innocent. Ils ne se doutent pas de ce qui les attend. Ils sont là. Ils sont encore là, mais plus pour longtemps. Je sais qu'ils vont partir, ou que tu vas partir. Tu sais qu'il va partir. Mais ce rêve-là, il s'accrochera à toi l'espace d'un instant, toujours trop court, et avec dépit, tu vas te résoudre à t'en débarrasser. D'autres jours, d'autres rêves, les plus coriaces reviendront le lendemain. D'autres mettront des années avant de ressurgir. Tu n'en seras d'autant plus surpris que tu penseras les avoir oubliés. Mais eux, ils ne t'oublient pas. Ils sont archivés, classés, rangés, catégorisés minutieusement. S'ils sont cachés, poussiéreux et scellés, il suffit d'un rien pour les déceler. Il suffit d'un souffle pour les déceler. Nos rêves sont matraqués, sont gazés, emprisonnés, enfermés. Nos rêves sont caricaturés, raillés, décriés. Ils sont déchirés, broyés et recyclés. On en fait des fourrures pour mieux se cacher, mais plus ils se déploient et plus on plie sous leur poids. Nos rêves nous suivent. Quoi qu'on en dise, ils nous jugent, ils nous dévisagent, ils nous défient. Nos rêves nous disent la marche à suivre, nous insufflent le doute, nous donnent de l'élan. Parfois on s'assoit dessus, sans s'en rendre compte, et on les recouvre de réalisme, visqueux, collant, puant. Nos rêves se rencontrent sans nous, ils nous précèdent et nous présentent les uns les unes aux autres. Ils capturent nos rêves et les élèvent en batterie, les mettent en cage et les gavent de produits chimiques. Ils veulent leur donner des noms, mais nos rêves sont libres comme l'air et ne sauraient se réduire à des mots ou des concepts. Ne t'en fais pas. Nos rêves leur échapperont toujours. C'est par pudeur qu'on se les cache, c'est par orgueil qu'on se les montre. Mais nos rêves ne veulent pas être dits ou négociés. Ils veulent simplement être vécus. Ils ne veulent pas être notés dans des carnets. Ils ne veulent pas être racontés. Ils veulent être incarnés, remplir la chair, dilater la pupille,
pomper le sang, s'insuffler dans le poumon et se recracher jusqu'à piquer la gorge. Mais nos rêves sont nostalgiques et la danse que nous dansons ne nous mêlera à rien. La danse que nous dansons ne nous mènera nulle part. Nous sommes toujours seuls et c'est toujours eux qui l'amènent. Il faut aussi parfois voir quand nos chemins se séparent. C'est quand ils nous abandonnent. Nos rêves n'ont besoin de personne pour voler. Les tempêtes ne les arrêtent pas, au contraire. Les cataclysmes les catalysent et les catastrophes leur servent d'apostrophe. Dans le silence de la nuit, ils nous appellent. La fatalité nous pousse à nous en détacher, mais l'orgueil, encore l'orgueil, nous empêche de voir que lorsqu'on lâche prise, ce n'est qu'une poignée de poussière qu'on laisse derrière soi. Nos rêves nous ont laissés depuis longtemps déjà, pour aller hanter d'autres âmes innocentes, pour aller insuffler la vie dans d'autres corps. Alors, amour toxique, dépendance, addiction, on s'y attache, on y retourne, mais sans conviction. Et l'on erre dans la nuit, à la recherche du moindre signe, du moindre son, pour nous ramener dans le giron de nos rêves qui empoisonnent nos vies.